üsna vähe. Aga jääme seda, et söök on maailmas väga tähtis, ma arvan, et te saite ka vist kuulda seda siin. Just. Ja söögist järgnev lugu ka vajatab. Ja hiljuti just saabusin kodust ema juurest äätemast, saab Rannametsa külast 11 kilo suitsetatud silmuga. Juba head olid. Sellised, aga need on need ussikaad, eks ole? Ja, et silmu tegemisega kaasneb ka teatavad muud tegevused. Aga kuna ma seal olen Rannametsas niivis aegalt käinud ja kala püügiga üsnagi kodus, siis järgmine lugu räägib kaladest ja kala elust eesäranis, räägib aga sellise kala elust, mida meie näiteks ei soovita teil väga ihaleda, aga te väga tahaksite seda. Esiteks on seda vähesel kallis, rasvane. Ja näeb pole välja. Ja näeb siin ussi moodi välja ka. Angeri moodi. Siin ei ole nii kuulud, siin ma olen seda ka teile üldse maha. Aga Angeri on mille soovit. See on tsaab ja annab. Tsaab, tsaab, tsaab. Sina pois, kus sai aga nalja, kui mind meeles võeti välja. Sempakuga sempatia suurde paati tõsteti. Seal olid vilkad, silmud likad, seal olid tuulekaad pikad. Võib nad õppu annisid, siiski lõpus pääsisid. Mina aga selles kalaparves lihtsalt kuulutasin närve. Nii saand ennast liigutada, igal poolt sain piigistada. Ümber ringi siin Ameerikise mina nii kui päris orillasin ennast rõhuda. Kallist
harju. Rannas päikest metsas varju, igat moodsat kõhuvarju. Osta pilet, istu rongi, õige pea see kohal ongi. Kõik teed viivad ainult sinna, kuhu kõigil vaja minna. Rõõsa, roosa, tuju linna, kukku see vedame pikki ja viis, sest saame olla siis nii õtsa kahekesi. Tavast pinna käärast jooguda, kuid järves päikses ääras selle pärast kukku see vedame või piljandis, sest seal just ongi paradiis. Järve kaldal kohvid paarist, paistab kõik on puha paarist, teistest välja nad ei teegi, sulavad vaid harmu. Kõrgub üle tantsu tahe, kaldal vanal ossi vahe. Kaugus teda küll ei teida, kuule hüüa vangur heida, rõõmu saada vatsin leida. Kukkuse vedame kõikki ja niis, sest saame olla siis nii õnsad kahekesi. Aamor seal teatavasti suvita. Siin on üks väikene nipp. Järgmine lugu räägib sellest, et kui Naano minna parandas, et siis kui Naano minu vastu vähe selline karm oli, siis tuleb vastavad abinud tarvidusele võtta, millest järgmine laul räägib. See on loob, mis võit. See on üks võimalus. Eesti inimesega on üsna keeruline
viimasel ajal on näha olnud, et igasuguseid rumalaid riidusi tuleb oma vahel ette, eriti just siis, kui millegipärast on valimiste periood. Et see trummi kasutame selles loos sellepärast, et muidu ei saa Eesti mehele miskit pähe taguda, kui ainult ikka kõvasti nui andes. Lugu räägibki natukene sellistest poliitilistest. Maailma vaadetest, aga näpuga. Allhoogustest, jah. Näpuga viigutades võib-olla natukene tasub kõrvatala panna ühkoma teisseks laulust. Eesti mees. Kas sa õigust taga nõuad kurja vastuseid?